Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. Pini abangke dak nangle-etlo jo. Vatavadan. Mane tovi si nangle le he. Tovi nanglelo anke arni sam nanglelo. Amat inghun dopik ke he amatsi video bonai longledetlo. Amat non adapsi video bonai. Hala nijirpo pen banghini ho. La theklong bo. Hala aphrang. Good morning. Morning. Inglong ekdom tomon, ekdom ingsamjin adim dome don atum. Jo, inglong tuipipi. Nanglitum theklong bo. Jo. Inglong tuipipi. Jo. O la, netum kedo abang hu pu-an si do he. Anke hadak pen mane lapu-an si akasapso. Vang langme chini mini bialo. Nanglanglo adim abang, pu-an langme up ta kali he. Ta dome-o adim abang. Lapen lason picnic kecho pen ya ning arong chipi ke kan kelun lason nangvang poteng dak abang adim me-o ja. Pi kethe ta langme-o. Oh, jo, halahai Thengjangthu arong angse lo don atum. Pi thepipe. Jo. Ladak ke lahai han akheti hedi. Han akheti sonsuri akheti ta dak he longponlo. Lalo. Lahai ke pine press bean pine pine. Ano, press bean dolo, han tharbo dolo. Dolo. Jo, hala, jo. Netum tovi kedo adim lo dak abang er hala netum kedo ahem lo. Tovi ning hangdoklo kan banghini vet belo pailo. Lasi bang tame nanglitum lason, ta. Lasi lason athak a-video nanglang longverji aphan neli channel nang subscribe tha lapen neli tame la-an si nanglitum aphan nangpaklang pon thu thekji aphan. Lapen nanglitum ta vang nangning hang pote vangnon. Dei, kardom, chetong thu nang mo next video le. Pini a-video abangke la-an si kangtonlo. Neli ta apor do-e lapen dak abang internet ta kom hoi yar, Airtel ta mang he. Airtel asi menak mat. Lalo, dei guys. Bye bye.